សូមជម្រាបសួរបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់រាប់អានថ្ងៃនេះលោកគ្រូលើកយកមេរៀនទី1ដែលនិយាយអំពី Introduction to Computer តើអ្វីទៅជា Computer ហើយ Computer ហ្នឹងក៏កើតពីណាហើយ Computer មួយអាចដំណើរការបានវាត្រូវមានសមាសធាតុផ្សំអ្វីខ្លះអញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀនទី1នេះគឺលោកគ្រូនឹងសូមបង្ហាញនៅ Chapter Online អញ្ចឹងនៅក្នុង Chapter Online អ្នកទាំងអស់គ្នានឹងយល់ដឹងអំពីប្រវត្តិនៃការកកើតកុំព្យូទ័រតើកុំព្យូទ័រហ្នឹងកកើតចេញពីពេលណាមកហើយទី2គឺអ្នកទាំងអស់គ្នាយល់អាចឲ្យញុំណៃនឹងការរីករាលដាលកុំព្យូទ័រតើញុំណៃវាបែបណាហើយវារីករាលដាលពេលណាហើយធៀបសំនៃកុំព្យូទ័រតើកុំព្យូទ័រមានធៀបសំអ្វីខ្លះហើយការប្រើប្រាស់ក្តារចុចជាដើមអញ្ចឹងមានក្តារចុចទៀតអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវចេះប្រើប្រាស់ក្តារចុចឲ្យបានត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងគុំណងនៃមេរៀនទី1នេះគឺលោកគ្រូចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាយល់អំពីការបង្កើតកុំព្យូទ័រតើកុំព្យូទ័រហ្នឹងក៏កើតពីណាហើយទី2អាចបញ្យល់អំពីកុំព្យូទ័របានអញ្ចឹងយើងអាចបញ្យល់អំពីកុំព្យូទ័រហើយទី3យល់ដឹងអំពីធៀបផ្សំរបស់កុំព្យូទ័រអញ្ចឹងយើងយល់ដឹងអំពីធៀបផ្សំរបស់កុំព្យូទ័រហើយចេះប្រើប្រាស់ក្តារចុចហ្នឹងបានត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវចេះប្រើប្រាស់ក្តារចុចបានត្រឹមត្រូវមិនប្រើម្រាមដៃមួយចុចទេណាគឺយើងប្រើប្រាស់ keyboard ហ្នឹងដោយម្រាមដៃយើងទាំង10ម្រាម10ហ្នឹងដាក់លើ keyboard ហើយយើងកម្រើកម្រាមដៃទៅតាម key ដែលយើងចង់ចុចអូខេអញ្ចឹងបានវាត្រឹមត្រូវហើយយើងព្យាយាមរៀនវាយឲ្យបានលឿនគឺឧស្សាហ៍អនុវត្តឲ្យច្រើនដងយូរទៅគឺយើងស្វាមជាមួយ keyboard អញ្ចឹងយើងអាចចុចបានលឿនណាអញ្ចឹងយើងចង់សរសេរពាក្យអីយើងគ្រាន់ដាក់ដៃលើ keyboard របស់យើងមកគឺយើងនឹងប្រើប្រាស់បានលឿនអូខេអញ្ចឹងយើងនិយាយមើលអំពីប្រវត្តិនៃការបង្កើតកុំព្យូទ័រអញ្ចឹងពាក្យថាកុំព្យូទ័រមកពីពាក្យថា computer ដែលមានន័យថាការគណនាការគណនាដូចជាម៉ាស៊ីនកុំព្យូទ័រជាឧបករណ៍មួយសម្រាប់ធ្វើការគណនាអញ្ចឹងគឺកុំព្យូទ័រហ្នឹងវាប្រៀបបានទៅនឹងម៉ាស៊ីនគណនាដូចម៉ាស៊ីនយើងប្រើសម្រាប់គិតលេខគិតអីហ្នឹងណាវាមានគឺប្រវត្តិវាគឺបែបហ្នឹងតិចទៀតខ្ញុំមានជាវីដេអូមួយដើម្បីលើកមកបង្ហាញតើកុំព្យូទ័រហ្នឹងវាកកើតពីណាមកអញ្ចឹងគឺមានឧបករណ៍អីខ្លះដើម្បីឈានដល់ការបង្កើតកុំព្យូទ័រហ្នឹងហើយគេថាក្រោយមកដោយមានការអភិវឌ្ឍខាងអភិវឌ្ឍច្នៃប្រឌិតជាច្រើនខាងបច្ចេកវិទ្យាធ្វើឲ្យកុំព្យូទ័រនឹងជួយការងារមនុស្សបានយ៉ាងច្រើនហើយគេរួមសេចក្តីមកថាពាក្យថាកុំព្យូទ័រនឹងគឺមានន័យថាការគណនាការគ្រប់គ្រងការស្វែងរកនិងដំណើរការទិន្នន័យផ្សេងៗរាល់ការងារទាំងឡាយនោះគឺអាស្រ័យទៅលើមនុស្សជាអ្នកកំណត់ជាអ្នកធ្វើការកំណត់ទៅលើវាអញ្ចឹងយើងឯងជាអ្នកកំណត់ឲ្យវាចេះធ្វើការឲ្យយើងអញ្ចឹងគឺយើងជាអ្នកកំណត់ឲ្យវាអញ្ចឹងដំណើរការអីគេដំណើរការទិន្នន័យមានន័យថាយើងបើកឯកសារណាមើលអញ្ចឹងគឺវានឹងចូលទៅ process ឯកសារនឹងឲ្យយើងឃើញឧទាហរណ៍ថាតកតងទៅនឹងយោធាគាត់ចង់គ្រប់គ្រងប្រព័ន្ធនុយក្លេអ៊ែរគឺគាត់ប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រដែរដើម្បីព្យាទៅគ្រប់គ្រងនុយក្លេអ៊ែរឬក៏រករកប្រេងកាតជាដើមអញ្ចឹងគឺឬក៏ស្វែងមើលអាកាសធាតុគឺយើងអាចប្រើប្រាស់សម្រាប់មើលអាកាសធាតុជាដើមចង់ដឹងថាអាកាសធាតុថ្ងៃនឹងប្រែប្រួលឬក៏មានខ្យល់ព្យុះមកពីខាងណាគឺយើងអាចប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រដើម្បីទៅស្វែងរកបានអញ្ចឹងកុំព្យូទ័រគឺវាមានសមត្ថភាពបែបហ្នឹងហើយសំបីតាការគណនាយើងប្រើពាក្យថាគណនាគឺមានច្រើនគឺវាគណនាប្លង់ផ្ទះយើងប្រើកម្មវិធីដើម្បីគណនាគូប្លង់ផ្ទះហ្នឹងសង់មកមានដែកប្រមាណទៅសរប្រមាណចំណាយដែកអស់ប្រមាណស៊ីម៉ង់ប្រមាណគឺគេគណនានៅក្នុងកុំព្យូទ័រហ្នឹងអញ្ចឹងគឺវាមានសមត្ថភាពច្រើនណាស់នៅក្នុងការជួយមនុស្សណាអញ្ចឹងនេះគឺជាប្រវត្តិនៃការបង្កើតកុំព្យូទ័រអញ្ចឹងមុនកកើតកុំព្យូទ័រគឺយើងមានឧបករណ៍មួយដែលមានឈ្មោះថា modern abacus abacus ហ្នឹងគឺជាឧបករណ៍ក្បាច់គិតលេខនេះគឺមុន3000
cứ sạc ra nhá chẳng cứ vì có cả dù ơi cứ chẳng cứ vì mình ở dụ ca chiếng bây bọn chân năm hồi tốt máu cứ dân mình ở bộ mùi tiết mùi thà Thomas Arimometer chẳng Thomas Arimometer nó cứ chiếu ở bộ có xong nhập kết lệ đấy vì ở toàn khai thì chiếc computer đấy vì còn thì chiếu ở bộ có xong nhập kết lệ chúng khi nhóm xong lượt video được nông nông tích đam bầy bằng hán chúng được nông bậc cả đấy cứ dùng miền video mui đài vừa bật bằng hán bà nâng cư chìa process này ca rục rục nâng nông ca mong cao computer cư miền sát thàn bài nâng tìm mối cư miền bà rọt chung chìa kreng mùi ní cư gom phung tài thua ca rọp sạp chìa mạc quá bà nâng chẳng cư đạp kền gì tích chẳng có bơm cho bài đã mò riệp chẳng tới đâm bay rộp sạch chiếm qua ta sạch chiếm qua bởi mà này bởi mà nhá mình đây này sạch chiếm qua trở nè đời xa tay bị bạc phết chẳng cứ có bơm cho bài xanh tiếp cô nơi tay bị bạc rộp chẳng cứ bàn nạc hơn vì thế sao nó không cao bậc cao này cứ abacus cứ cái bàn nghề sưu nó không cao kẻ này cứ cái pro obaco anh ấy ba chấm bón là muốn nóng cứ ba chấn mùi tiết cứ chia ba rusi anh ấy cứ ba rusi này cứ việc này cả kẻ này nè chẳng cái này cứ mà phải bằng mũi bột đập bằng mũi chẳng cứ thì sao nó không ca cái này chỉ mua bạc cả nắng cứ dừng khơi nó phải khăn đầm mình nắng dừng đã đập pì đấy dừng đã của bạc cả nắng chỉ muốn đập pì à bạc cả nắng chỉ muốn đập pì đấy hỏi tuột máu dừng độ đập của trên tới vùng sọ pì tuột máu ban dừng giờ tra tục muối dùng mà đạn không này chẳng anh ấy pì vì bọc mũi bầy bầy bọc mũi buồn chẳng vì làng sái sắp vì chẳng này chỉ mớ cứ anh ấy bầm mũi thay bầm mũi tiệt chẳng thay bầm mũi tiệt máu vì làng đập vì đọ đọp chân tới sò phí hồi anh ấy cứ
tung đọp rìa đọp chẳng cứ đọp dùng đã bầu tam này máu hồi tra tụng muối cứ xài sấp bì nhé chẳng cứ bớt xe nó không cà prapra bà các cứ miền tụng rồng bạc nặng tại nó không lấy nhầm sông bờ hai nó bị tàu bận nặng đấy hồi chăm nhầm tỷ lệ bị tàu nóng aoi nên tụng ngọc nia nó không group phòng đá ok chẳng cứ mũi tiết cứ thoma remometer cứ lúc thông mà nó cứ gọt bàn rộng khơi nơi ổ nâng hơi gọt bàn đại chung mô thà Arimometer gọt bằng cao là nơi khăn nông chân nằm ở bọn tùm bầy rồi học sập hơi ổ bà co nâng cứ nè à này cứ biết này ca kẹ này ổ bà co anh ấy đỏ trong về miền khnạt lấy về anh ấy khnạt lấy bà về rồi đọc rồi quan mến sai anh chẳng được này thế trong việc kẹt nè kẹt phà mấy là vay đâm bay kẹt nè về cha anh ấy cứ mà thì phó cứ pro sản phẩm cồn chẳng cuốn cứ cái miền đôi khnía mà phải im bál hai con dùng bộ vay đó ai lấy làng lớn này mà phải im bál nhé chẳng vì toàn nghề sửa đấy nó không cà bà bà hai này ok chẳng cứ đi xa tại vì chỉ ổ bà có nực nông ca chân này vượt đất trên đo cam cao công dịch tớ cư vì miền trở nông nạ ca chân nực nông đi nhầm sông bà hàn cho phần nắng hồi chân này vượt tốt cư dương nâng sắc xàm vì ổ bà có mùi tiết cư chmua tha holerin tha bà lạ thính cư bằng ca lạ nực nông chân nằm bọn bầm bầy rồi cao sắp cư vì miền rục riêng bạp ní hồi mùi ní vì ọt miền video thế nè tôi ngọc ní ai tôi sợi mơ tam dạy internet bàn ná YouTube hồi tọp máu trong cối cư early IBM calculating cư bàn rộng khơi nè không chân nằm một bọn bậc bờ vần rối xàm sập cư đòi cụm hôn IBM nâng quát bàn bằng cách nơ ổ bà có xe mẹp cực lê cư cà chô ní cư nè không chân nằm một bọn bằng bốn rồi xàm sập nâng chẳng cứ từ bóng kê cứ quạt bàn bằng cao nơi cà châu hào cô chia cửa hôn đai bằng cao công chú tớ đồng bóng kê bằng ọp hồng đài chẳng cứ cửa hôn ai bị âm nâng chia nẹ bằng rốc hơn công chú tớ bằng kê ná ok chẳng cứ tại bạch bọn nít được chia lụa brand name tớ ai Land Rover ơi chẳng cứ khơi miền Land Rover phía chấn cứ Land Rover lên miền phía ai bị âm thế đây ok chẳng cứ nhóm xong chọp nơi video tìm mũi trùm bằng năng sánh hồi xong tam đàn video tìm bí dương năng sắc xàm bí bụp hết rồi bỏ công dự tờ tại công dự tờ năng miên bằng màn bụp hết ná chẳng cứ dương năng sắc xà bụp hết rồi bỏ công dự tờ chẳng cứ nhóm xong chọp video tìm mũi trùm bằng năng ok xong rạp ca tam đàn